Sudah sejak beberapa tahun yang lalu, kami sering mendapatkan keluhan dari peternak semut rang-rang pemula yang berkonsultasi kepada kami, menanyakan mengapa setelah mengambil koloni semut rang-rang dari pohon, semut-semut itu tidak mau untuk segera bersarang ke dalam toples. Apakah Anda juga pernah mengalami hal seperti ini? Dalam video kali ini kami akan mengulas tentang penyebab semut rangrang -rang tidak mau untuk segera bersarang ke dalam toples dan kami akan memberikan solusinya. Saksikan videonya dan jangan di skip-skip agar Anda tidak gagal paham. Jangan lupa juga untuk subscribe dan menekan tombol like sebagai bentuk apresiasi dan dukungan untuk channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali di channel Abian Channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang -rang. Peternak pemula yang bisa mendapatkan koloni semut dengan cara berburu dari alam liar Tentu saja bisa menghemat modal dalam mengawali usaha berternak semut rangrang -rang. Pada kondisi normal, seharusnya dalam waktu kurang dari 24 jam, semut rangrang -rang yang diambil dari pohon sudah membuat sarang berupa rajutan benang-benang sutra di dalam toples, walaupun masih tipis dan belum kuat. Akan tetapi, pada kenyataannya, banyak peternak semut rangrang -rang pemula yang ternyata merasa kesulitan dalam merumahkan semut ke dalam toples. Padahal, fase ini sebenarnya adalah proses awal dalam penjinakan semut rang-rang liar. Di sini, kami telah merangkum 10 penyebab koloni semut rang-rang yang baru saja diambil dari alam liar yang tidak segera mau bersarang ke dalam toples dan tentu saja kami akan memberikan solusinya. Baiklah, langsung saja ke tema video kali ini. Penyebab yang pertama adalah dikarenakan ruangan kandang yang tidak nyaman bagi semut rangrang sehingga menyebabkan mereka stres. Seperti yang sudah kami bahas pada video terdahulu bahwa suhu dan kelembaban yang ideal bagi semut rangrang adalah berkisar antara 24 sampai dengan sekitar 35 derajat Celcius. Ruangan kandang haruslah teduh dan tidak terkena paparan sinar matahari secara langsung. Selain itu, sirkulasi udara di dalam kandang harus baik dan tidak pengap. Ini semua adalah syarat mutlak untuk kenyamanan semut rangrang -rang yang dipelihara. Tanpa itu semua, semut rangrang -rang akan merasa tidak nyaman dan stres sehingga mereka cenderung untuk melarikan diri dari rak budidaya. Solusi dalam masalah ini tentunya adalah dengan menempatkan mereka pada ruangan kandang yang ideal seperti kriteria-kriteria tadi. Semut rangrang yang stres bisa juga dikarenakan adanya gangguan di lingkungan kandang seperti getaran-getaran akibat mesin yang menyala dan juga getaran yang lainnya. Bisa juga gangguan dari hewan predator yang bisa masuk ke dalam rak seperti pada video terdahulu. Semut rangrang bisa juga stres karena makanan dan minuman yang disediakan tidak cocok dengan mereka. Solusi dalam hal ini adalah dengan memberikan lingkungan yang nyaman, makanan, dan minuman yang sesuai dengan mereka, seperti pada video kami terdahulu. Penyebab semut rang-rang tidak mau membuat sarang di dalam toples yang kedua adalah dikarenakan ukuran rak yang terlalu kecil. Ukuran rak yang kecil dan terdapat banyak tonjolan akan menyebabkan semut-semut liar menjadi tidak nyaman dan berusaha untuk melarikan diri. Mereka terbiasa di alam liar yang sangat luas, dan ketika dipindahkan di dalam habitat buatan yang terlalu sempit, tentu saja mereka akan merasa kurang nyaman. Solusinya dalam hal ini tentu dengan memberikan mereka rak dengan ukuran yang ideal untuk penjinakan semut rang-rang liar. Rak yang ideal untuk penjinakan semut rang-rang liar adalah minimal berukuran 50 x 50 cm dengan dua tingkat. Tentu saja, konstruksi rak ini harus rapi dan tidak banyak tonjolan agar semut rangrang -rang tidak berusaha untuk melarikan diri dari rak dan segera fokus untuk berpindah dari sarang daun ke dalam sarang toples penyebab semut rangrang -rang tidak mau membuat sarang di dalam toples yang ketiga adalah adanya sudut-sudut rak yang membentuk ruangan yang lebih nyaman bagi semut rangrang -rang untuk membuat sarang di tempat itu Hal seperti ini sering sekali terjadi pada peternakan semut rangrang -rang dengan konstruksi rak yang kurang ideal untuk mencegah hal ini, tentunya harus mengkondisikan rak dengan konstruksi yang baik sehingga tidak terdapat sudut-sudut yang bisa membuat tersedianya ruangan bagi semut rangrang -rang untuk merajut sarang di tempat itu. Penyebab yang keempat adalah semut rangrang -rang yang diambil dari alam liar terlalu sedikit jumlahnya. Dengan sedikitnya semut yang diambil dari alam liar, tentu akan menyebabkan mereka semakin lama dalam pembuatan sarang di dalam toples. Hal ini dikarenakan kurangnya personel yang membangun sarang. Semut rangrang -rang tidak individual dalam menyelesaikan berbagai pekerjaan, akan tetapi selalu mereka lakukan dalam sebuah tim yang solid. Solusi dalam kasus ini adalah dengan menambahkan jumlah semut yang diambil dari alam liar. Penyebab yang kelima, semut rang-rang lama atau tidak segera membuat sarang di dalam toples adalah dikarenakan jumlah semut rang-rang tidak berimbang dengan jumlah toples yang disediakan di dalam rak. Penyediaan toples yang terlalu banyak dan tidak berimbang dengan jumlah semut ini akan menyebabkan semut-semut terpencar ke sana kemari dan tidak fokus untuk membangun sarang di dalam satu toples. Bisa jadi mereka membuat sarang di beberapa toples, tapi tidak sampai penuh dan sempurna, atau justru mereka berpindah-pindah dari satu toples ke toples yang lain. Dengan meninggalkan sarang yang belum jadi, pada intinya dalam kasus ini tidak adanya efisiensi dalam pekerjaan membangun sarang di tempat yang baru atau di toples-toples ini. Solusinya adalah dengan mengurangi jumlah toples yang diletakkan di dalam rak budidaya, atau bisa juga dengan menambahkan jumlah semut ke dalam rak sehingga berimbang dengan banyaknya toples yang disediakan. Penyebab semut rangrang tidak membuat sarang di dalam toples yang keenam adalah dikarenakan penataan toples yang terlalu rapat sehingga menciptakan ruangan-ruangan sempit yang justru bisa memudahkan bagi semut rangrang untuk bersarang di tempat seperti itu. Semut Rang-Rang akan merajut sarang di luar toples karena mereka merasa lebih mudah untuk pembangunan sarang ini dan tidak terlalu banyak personel yang dibutuhkan. Tentunya akan lebih cepat terbentuk rajutan sarang dalam ruangan yang lebih sempit. Semut rangrang -rang yang membuat sarang di luar toples ini akan merugikan peternak semut rangrang -rang dan banyak menghabiskan waktu produktif mereka. Untuk mencegah hal ini terjadi adalah dengan menata toples dengan jarak sekitar 3 cm antar toples seperti pada video terdahulu yang pernah kami bahas. Dalam kasus semut rang-rang, membuat sarang di luar toples ini juga bisa dikarenakan semut terlalu banyak, akan tetapi toples yang disediakan terlalu sedikit. Solusinya tentu dengan menambah jumlah toples yang disediakan di dalam rak budidaya. Penyebab semut rang-rang terlalu lama membuat sarang di dalam toples yang ketujuh adalah dikarenakan banyaknya calon ratu dan semut jantan yang ada di dalam toples karena pengambilan semut rang-rang dari alam liar dilakukan saat musim calon ratu dan semut jantan. Calon ratu yang terlalu banyak akan membutuhkan ruang gerak yang lebih luas di dalam toples, sehingga mereka mengganggu kinerja semut-semut pekerja untuk merajut sarang. Perilaku calon ratu dan semut jantan yang meminta suapan dari semut-semut pekerja juga akan menambah banyak pekerjaan semut, sehingga mereka tidak bisa fokus membangun kerajaan baru di habitat buatan berupa rak budidaya. Solusi dari masalah ini adalah dengan menghilangkan calon ratu dan semut jantan agar di dalam toples tidak terlalu banyak jumlahnya. Calon ratu dan semut jantan ini bisa dilepaskan lagi ke pohon atau ke tempat pengambilan koloni semut rang-rang semula. Penyebab semut rangrang -rang lama dalam pembuatan sarang atau bahkan tidak bisa menenun sarang di dalam toples yang kedelapan adalah dikarenakan peternak hanya mengambil semut pekerja saja dari pohon dan tidak mengikut sertakan larva krotonya. Seperti dalam video sebelumnya, bahwa untuk membuat sarang, semut rangrang -rang membutuhkan cairan yang dihasilkan oleh larva. Tanpa cairan ini, semut hanya akan mampu membuat jaring tipis transparan. Tentu saja, ini bukanlah sarang yang nyaman bagi mereka. Solusi dalam permasalahan ini adalah dengan memberikan larva kepada koloni semut rang-rang yang baru saja diambil dari alam liar. Penyebab semut rang-rang tidak mau membuat sarang di dalam toples yang kesembilan adalah dikarenakan toples yang disediakan terlalu kotor. Semut tidak menyukai media sarang yang kotor, terutama yang mengandung minyak. Kotoran dengan tingkat keasaman tinggi juga tidak disukai oleh semut. Dinding toples dalam yang berdebu juga membuat semut rangrang -rang lebih sulit untuk menempelkan dan merajut benang-benang sutranya pada dinding toples bagian dalam. Untuk itu, solusi dalam masalah ini adalah dengan mencuci toples terlebih dahulu sebelum kita meletakkan di dalam rak seperti pada video yang telah lalu penyebab semut rangrang tidak mau membuat sarang di dalam toples yang ke-10 adalah karena mereka masih merasa nyaman di dalam sarang daun yang utuh yang diambil dari pohon. Ini adalah hal yang wajar karena ini adalah sarang asli mereka di habitat asalnya. Kadang-kadang mereka enggan untuk berpindah ke dalam toples yang disediakan Agar mereka segera mau berpindah ke dalam toples yang harus dilakukan adalah dengan merusak sarang daun mereka dengan cara membukanya satu per satu. Dalam kondisi panik, mereka akan segera mencari tempat yang lebih tinggi dan ruangan yang mereka anggap bisa memberikan perlindungan bagi mereka dan juga anak-anak mereka. Cara ini efektif untuk mempercepat semut rangrang -rang berpindah dari sarang daun dan segera membuat sarang di dalam toples yang disediakan. Itulah tadi 10 penyebab semut rangrang -rang tidak mau untuk segera bersarang di dalam toples yang disediakan berikut solusi yang telah kami berikan berdasarkan pengalaman kami selama berterak semut rangrang. -rang. Kesimpulan dari video ini adalah semut rang-rang tidak mau segera untuk bersarang di dalam toples yang disediakan bisa disebabkan oleh banyak hal. Masing-masing kasus bisa diatasi dengan solusi yang berbeda, tentunya. Jika solusi yang telah kami berikan tidak bisa mengatasi masalah Anda, silahkan menanyakan kepada kami dengan cara menuliskannya di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Mohon maaf bila ada kesalahan, semoga bermanfaat. Nantikan video selanjutnya dari kami, dan tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.